Сывлӑх сунатӑп. Тӳр эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем. Районсемпе хуласем пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле тишкереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паян Элӗкре пулчӗ. Кӑмака экспонат. Шупашкарта тупнӑ вӑтам ӗмӗрсенчи кӑмакана халӗ кашниех курма пултарать. Ҫиччӗри 17-рипе тан. Шкул ачисен ӑмӑртӑвне пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ спорт тӗсӗнче тупӑшаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи предприятисем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр хута ярассипе те район ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӗҫ районӑн иртнӗ ҫулхи экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкернӗ май. Республика Пуҫлӑхӗ Элӗк районӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулусене чи малтанах вырӑнти ҫӑкӑр комбинатӗнчен пуҫларӗ. Завода пырса кӗрсенех ҫӑкӑр шӑрши сӑмсана кӑтӑклать. Паянхи кун кунта ҫӑкӑр-батонран пуҫласа пылак ҫимӗҫ таранах хатӗрлеҫҫӗ. Талӑкра вун-вун тонна продукци пиҫсе тухать. Пурнӑҫ таппипе тан утакан предприятири оборудованисене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫӗнӗ кӑмакасем туяннӑ. Кӑҫал вара кондитер конвейерне илме палӑртаҫҫӗ. Пирӗн продукци каять ытларах хамӑр магазинсене. Ҫӑкӑр енӗпе илсессӗн 90% юлать пирӗн Элӗк район райпо магазинсенче. 10 проценчӗ каять мӗнпе индивидуальный предпринимательсемпе тенде. А кондитерский изделисем илсессӗн 40% каять кондитерский изделийӗнче частный предприниматель патне и 60% юлать пирӗн пата. Выставку валли кӑна та Выставку валли? Выставку валли. Свадебный каравай. Или свадебный каравай. Параҫа? То есть нумай заказсем час-час пулаҫҫӗ? Пулаҫҫӗ, пулаҫҫӗ. Пулаҫ? Но эпӗ ӑна, Михаил Васильевич, ручной работа тӑватпӑр та халӑх тӑватпӑр. Ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑкӑр пӗремӗк ҫеҫ мар, сӗт-ҫу, улма-ҫырла, аш-какай тата ытти продукцие те Элӗксем хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Хамӑр вӑйпа ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ тата та тутлӑрах теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Ку сӑмахсене вырӑнти пасар та ҫирӗплетрӗ. Кам юлать кусен сирӗн? Акӑ, арҫын. Тӑвӑр да? Ҫак арҫын. Молодцы. Пенсионер. Халь те ӗҫлеп халь те. Район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Муниципалитетра авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернипе пӗрех. Усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе те кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Экономика сӑн-сӑпатне вара парӑм пурри варалать. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн районӑн 2 миллион тенкӗ тӳлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑраха тӑсмасӑр йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шырамалла терӗ. Ларура малашнехи тӗллевсемпе те паллаштарчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра районта ҫӗнӗ клуб тата бассейн тума палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев экономикӑна ытларах укҫа-тенкӗ илӗртме тӑрӑшмалла терӗ. Депутатсен халӑхсемпе ҫывӑхрах пулмалла, ытларах ҫуран утмалла тесе каласшӑн ҫӗр тӑрӑх, урамсем тӑрӑх. Ҫав ыйтусем сиксе ан тухчӑр усам. Влаҫа ҫынсем сахалтарах аса илччӗр. Влаҫ лайӑх ӗҫлесе пырсан, пӗтӗм вӑхӑтра туса пырсан влаҫа вӑл курмасть, аса та илмест халӑх. Ҫавӑн пек ӗҫлеме пултӑр тесе калатӑп. Ҫавӑн пек ӗҫлеме тӑрӑшӑпӑр та. Республика бюджечӗн кӑрлач уйӑхӗнчи тупӑшӗ 3 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан 45% ытларах. Пысӑкрах пай 2 миллиард та 500 миллионӗ федераци бюджетӗнчен килекен укҫа. Вӑл та пӗлтӗрхи кӑрлач уйӑхӗнче икӗ хут сахалрах пулнӑ. Налук пуҫтарасси те 38% ӳснӗ. Организацисен тупӑшӗнчен тӳлекен пай 300 процентпа пӗр килет, 340 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Бюджет тӑкакӗсем вара пӗр миллиард та 700 миллион тенкӗ. 800 миллионне социаллӑ тытӑма, 640 ӑшне вӗрентӳ, 84 миллионне сывлӑх сыхлавне уйӑрнӑ. Ватӑсен нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсен тӑкакӗсене бюджетран саплаштарӗҫ. Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӑмӑллӑхпа 80 ҫул тултарнӑ тата 70 урлӑ каҫнӑ пенсионерсем усӑ курӗҫ. 70 ҫултисем тӗп юсавшӑн 50 процентне ҫеҫ тӳлӗҫ. 80 ҫула ҫитнисен пачах та тӳлемелле мар. Укҫа-тенке саплаштарма ҫӗршыв правительстви Раҫҫейри регионсене иккӗ тулли те 38 миллиард тенкӗ куҫарса панӑ. Чӑваш Ене 8 миллион та 336 пин тенкӗ тивнӗ. Ҫак кун 74 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче чи пӗлтерӗшлӗ ҫӗнтерӳсенчен пӗри пулнӑ. Совет салтакӗсем Сталинград хулине нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑ. Хӗрӳ ҫапӑҫусенче 2 миллиона яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Пӗр эрнерех Гитлер промышленноҫ енӗпе пӗлтерӗшлӗ хулана тыткӑна илесшӗн пулнӑ. Анчах Хӗрлӗ Ҫар фашистла Германи чаҫӗсене пысӑк ункӑна ҫавӑрса илнӗ. Тӑшман ункӑран тухасса шанса 200 кун хаяррӑн ҫапӑҫнӑ. Сталинградра совет салтакӗсем ҫӗнтерни фашистсемшӗн пысӑк кӗтменлӗх пулса тӑнӑ. Ҫак самантра Хӗрлӗ Ҫар вӑрҫӑри стратеги пуҫарулӑхне хӑй ҫине туртса илнӗ. Ҫапӑҫусенче хастарлӑх кӑтартнӑшӑн 2000 чӑваш салтакне Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медаль парса чысланӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пине яхӑн ҫамрӑка вӗренӳпе ӗҫри пултарулӑхшӑн ятарлӑ стипенди парасса пӗлтерчӗ. Маттурсен йышӗнче тӗрлӗ ҫӗрте пӗлӳ пухакан е вӑй хуракан пур. Ҫав шутрах ҫӗрӗшне кӑмӑллакансем те. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Петя Петров хӑйӗн пурнӑҫне интереслӗ профессипе ҫыхӑнтарнӑ. Юлташӗсенчен чылайӑшӗ хулара ҫӗнӗ пурнӑҫ тума шутланӑ, вӑл вара ялта «Авангард» предприятире механизаторта тӑрӑшать. Техника вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлсе ҫитнӗскер аслисемпе тӑнах хастар ӗҫлет. Хӑй калашле, ӗҫри тракторне те туххӑмрах салатса пуҫтарма пултарать. Тӑрӑшуллӑ ӗҫчене хуҫалӑхра та, район шайӗнче те хаклаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендине илесси, паллах, пӗр кунта тунӑ ҫитӗнӳ мар. Петя мӗн ачаранах техникӑна кӑмӑлланӑ, автобус паркӗнче ӗҫлекен ашшӗне кулленех ӗҫе илсе кайма йӑлӑннӑ. 16 ҫулхи каччӑ комбайн штурвалне ҫирӗп тытма вӗренсе ҫитнӗ. Ҫу кунӗсенче те ун ҫинчен анма та пӗлмен. Эпӗ 2015 ҫултан ӗҫлеме пуҫларӑм кунта. Техника мана килӗшрӗ те ҫавӑнпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫула дисковать тӑватӑп, культиваципе сухалатӑп. Хӗле ӗнтӗ ӗҫ сахалтарах. Этот фермӑра утӑсам илсе пырса паратӑп, сенаж кӑпкалататӑп. Выльӑхсене ҫитеретпӗр. Тракторсем ҫӗмӗрӗлсен юсасах тӑратпӑр вӑхӑтра хӑй. Петя пушӑ вӑхӑтра спортзалта волейбол вылять, тус-юлташӗсемпе пӗрле пулма кӑмӑллать. Ҫав вӑхӑтрах тавра курӑма та пуянлатма тӑрӑшать. Ҫулталӑкри стипенди укҫине пухса пӗр-пӗр пысӑк япала туянма ӗмӗтленет. Анчах та мӗн иккенне пире хальлӗхе пӗлтермерӗ. Пурнӑҫланмӗ тесе иккӗленчӗ пулас. Ҫитес ҫул тӗл пулсан вара Петр Петров ӗмӗтне уҫма шантарчӗ. Паллах, пурнӑҫланнӑ ӗмӗтне. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Расиль Мухаметов. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртӗ. Хула ҫыннисем те, ялта пурӑнакансем те старта тухӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем иртнӗ ҫулхи кӑтартусене шута илсе кӑҫал 13 пин ытла ҫын чупасса шанаҫҫӗ. Шупашкарти ӑмӑрту кӑҫал пӗлтӗрхи пекех аэропорт ҫывӑхӗнче иртӗ. Нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа йӗлтӗрҫӗсене «Энергия» ятлӑ ачасемпе ҫамрӑксен шкулӗнче регистрацилеме пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех нарӑсӑн 11-мӗшӗнче сакӑр сехетрен 11 сехетчен вырӑнта та ҫырӑнма май пулӗ. Ӑмӑртура йӗлтӗрҫӗсем виҫҫӗ, пиллӗк, вуннӑ ҫухрӑмлӑ дистанцире вӑй виҫме пултарӗҫ. Шӑнсан кӗрсе ӑшӑнмалли палаткӑсем те пулӗҫ. Ӑмӑрту ытти ҫулсенчи пекех ытти тӑрӑхсенче те иртӗ. Мала тухнисене медальсемпе, асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Шкулсем ӑмӑртаҫҫӗ. Баскетбол, волейбол, хоккей, ҫӑмӑл атлетика, пневматика пӑшалӗнче перессинче, дартс тата ытти спорт тӗсӗсенче чи пултаруллисене суйлама тӗв тунӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе чӗм илнӗ ӑмӑртура 61 шкул тупӑшать. Шкул тулашӗнчи ӑмӑртӑва хӑшӗ-пӗри вуҫех пӗрремӗш хут тухнӑ. Апла пулин те ракетка алӑра ҫӑмӑллӑ вылять. Сехетре 130 ҫухрӑма вӗҫекен мечӗк хӑвӑртлӑхне камера та ӳкерсе ӗлкӗреймест. Яш-кӗрӗмпе ача-пӑчашӑн вара вылясси пултӑр. Ҫак ӑмӑртусене вӗсем куҫ пек кӗтнӗ. Эти соревнования очень важны для нас. Ҫак ӑмӑртусем пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ма тесен пирӗн ятарлӑ теннис команди ҫук. Футбол тата волейбол ӑмӑртӑвӗсенче эпир ҫӗнтертӗмӗр. Шашкӑлла выляссинче те ҫӗнтерессе шанатпӑр. Паянхи ӑмӑрту хыҫҫӑн теннис та аталанӗ пуль тесе шутлатпӑр. Кашни шкулта тенӗ пекех халӗ теннисла вылямалли сӗтелсем вырнаҫтарнӑ. Тӑхтав вӑхӑтне те усӑпа ирттерме хӑнӑхтараҫҫӗ вӗрентекенсем. Пархатарӗ пур. Даяна Прохорова, калӑпӑр, пӗрремӗш класрах спорта иленнӗ. Кунне икӗ сехет ҫурӑ тренировкӑсене халаллать. Икӗ уйӑх каялла уҫӑлнӑ спорт керменӗнче унашкаллисене 16 шкултан пуҫтарчӗҫ. Пурте вӗсем ҫӗнтерессишӗн ӑнтӑлаҫҫӗ. Мала тухас тесен ултӑ мачалли витӗр тухмалла. Кашни ҫӗнтерӳ ушкӑн пухмачне медальпе пуянлатать. Эпир ку ӑмӑртуна пуҫласа пӗрремӗш хут килетпӗр кӑҫал. Пирӗн шкулта ачасем сӗтел ҫи теннисӗпе уроксем хыҫҫӑн ҫавӑн пекех перемена вӑхӑтӗсенче хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавна ӑмӑртӑва хатӗрленсе эпир юлашки вӑхӑтра хӗрсе кайсах хатӗрленнӗ. Ӑмӑртусем чӑннипех те кӑсӑклӑ. 17 ҫулхи ҫамрӑкпа тупӑшса пӗрремӗш класс ачи те ҫӗнтерме пултарать. Хӗрачасем каччӑсене выляса илме мехел ҫитереҫҫӗ. Шкул чапне ҫӳле ҫӗклессишӗн ҫунса тӑракан чӗресем пуррине вӗсен кашни хусканӑвӗ ҫирӗплетет. Совет вӑхӑтӗнчех пӑрахӑҫа тухнӑ шкул спартакиадисем ҫӗнӗрен вӑй илеҫҫӗ. Вӗренӳ ҫулӗпе килӗшӳллӗн иртекен ӑмӑрту 13 тапхӑртан тӑрать. Сӗтел ҫинчи теннис вӗсенчен пӗри. Хоккей, волейбол, баскетбол ӑмӑртӑвӗсем иртсе кайнӑ ӗнтӗ. 61 шкултан хӑшӗ ҫӗнтерессине ҫу уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.